nemaš mi fali ništa u Italiji. Ni na moje djeca, ništa. Ali da pečariš, pak je klaš nešto nastava se, normalno sad, klaš nešto nastava. Ali ako klam ja 100, to vo Švedske klaj 300 i klaj nastava. Razbiraš? Ali to je vo Švedska, ili vo Norveška, ili vo sama Germanija. Nema život šugujam ja, znate. Nema život šugujam ja. To je namorten život tamo. Razbiraš? Namorten život, Ovdje se ja bi neki naši video to, da ga upravljaju, da stignem se ja u filma, to je da stezam. Amico mio, come stai? Tutto bene? Odiš vo Germanija, wie geht's? Alles gut? Jazikom mu je laden. Me razbiraš, narod je laden. Nema tamo. Ovdje kad cijeko kaj nas